Allah Subhanahu wa Ta'ala hana geuberikan kepada geutanyoe selaku hamba-Nya adalah semua kita tidak Allah berikan fasilitas kekayaan, tidak. Semua kita tidak Allah berikan adalah kesehatan, tidak. Tetapi Allah menjamin semua kita Allah berikan fasilitas kebahagiaan. Apakah kita ingin bahagia? Bahagia kita bukan karena sehat. Bahagia yang Allah maksudkan adalah bukan kaya, bukan banyak pergaulan, tetapi bahagia yang hakiki bahagia adalah dalam kehidupan kita, mampukah kita meraih, mencapai pahala semuanya? Karena memang di situ sudah geuobarkan, apa namanya, sudah geuobralkan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rata-rata na pahala. Oh, dalam sakét teuh, saba, na pahala. Bak taingat na pahala, seunang. Bèk ingat keu péng, hana ingat keu péng. Karena biasa tanyoe mangat bak teumpat nyang hana geutanyoe. Nyan nyang biasa tanyoe mangat inan. Nyang keu nyan salah tadi. Padahai untuk tanyoe seunang, untuk tanyoe teunang adalah dalam segala kegiatan beukhusyuk. Beukhusyuk, tafakkuru fima nahnu fih. Konsentrasi droe teuh dalam, konsentrasi geutanyoe dalam keadaan yang sedang tanyoe geuluti. Tanyoe teungoh kaya. Ha, tanyoe konsentrasi di ateueh tugas-tugas kaya. Peue tugas kaya? Menjaga kekayaan dan